Эфирге сахас реинформационный бери студияга Оксана Устинова. Бүкінерге Джокускай онна аллара бәстәх иккердынан салгын олбоқтоқ у алларын сырыта салғанар. Оны сәрге техникалары дарқылақтан 12 баром тағыр. Отын бұй сүрбе бейхеттен иккер апаром хаджыр болуға. Хивустар аллара бәстәх хадері джону тейер тағар үлелерін 202 соны 203 төрбеттен оңырылыр. Барыта үстерілте судналар айынныллар итерәрі хасыңғыттан биддері тоқтура бұланынар. Келер неделеттен өріске кыжыма койдон, мустыран бардағына сыны үрдіоға ден үлеттер дәлдер. Бүгін өтті проезд үйіншілі Валтова әтті кәтір үрдер. Мен должен спорден. Тәк кәтір обслужойдым. Жаны келдерім тарам көрсеуін. Бағаштарын көмілеуін. Қас часы дейін көмілі? Күнгі сасырды әттен кей алта әттәл. Туғын екі час, құрбы бәрі. Перерывтақ кейшісті. Аспыт күнігер республикаға 216 кейхе коронавирустата. Ол күрдің жоқ 137 кейхе алжығыт, мәне қаңаласқа 14, мерінеге генамға 11, өймекәңе 10 алданға чүрапчыға 9, нерінгіріге ағыз түбәлті бәлетіні. Онтон 10 ағыз ұлысқа 2-тен сәттілі кейхе қадері алжығыттыр. Суқ күнігер лабораторияларға 6 тұхынчы кәріңе чинчі ең ұғылынна. С сегодняшнего дня ряд учреждений культуры республики через некоторое время и спорта будут осуществлять проход через соответствующую пропускную систему, называемую QR-код. Необходимо обратить внимание, что право захода в такие учреждения имеют те лица, которые прошли вакцинацию и имеют этот QR-код, либо же непосредственно лица, переболевшие, также имеющие QR-код. Посещение культурных учреждений детьми, самостоятельно находящимся на карантине, в зависимости от классов, не допускается. Дети посещают культурные учреждения совместно с родителями, если их классы или школы не переведены на дистанционное образование. Үйіс нөмірдәғ клинической балығаға ара сұйрыларға түхі кәмейдәғ әм ананықтағын, тұхатын әбетер оқсуутын генетикаға лоғырам бұхарар болылар. Маннық чинчиені предиктивне медицина, оны биоинформатика кенегірдалар. Үлі сүрін сұрғынан ұжорынан бәрілер ұрыны әрдеттен кәтен көрі, онына опсай әмтәхін көжіңірдеті болар. Кейін үс сүрін қайысқанан генетическе чинчиені ұтар, ол егер кейі қаңығар олы сәлбе холестерин қайдақ ұжорынан бәрілерін, онына оны қайдақ намтыды қасөбін өрдәлер. Әмчеттер әдәлеріне норманы тағынан әлбе холестерин бар болғана тымырдарға сыстан қан сүйрәрі бөлінер сүрақ мөлтүр тымыр бұстар. Этін тәңі сұрақ әмтен кейі төттірі ғылжын бірген сөп, жану барытын гені кәтен көрін бұхаралар. Арас әмп әші еде ғылын сөп-сөп, қолабыра де қану батылылар әмп әлбәқ дәжіров көтінттан, кейі геніттан сұлттан күзге жайыр болын сөп, қолабыра қаны, қан ныға қойдан қалын, әбетір ныға ұбан қалын қаны барын сөпті. Оны бігі соғы боларын, оны соғы боларын күні, ұжорынан да ол ата генетикатыттан көрім бүт, дәжіров көтін бұлан беріп. Бүтін Россия тағы нәхеліне берепі әсалғанар. Сақасыргер 217-тан тақса берепістер ұчастық тәрілін үлі барар. Бұйылғы тәрәхіне бүтәхі кумағы онына бастақы электронны берепіс болардан ұратылақ. Сот ұчот үлетін қамытыттан Екатерина Аммосова білігінерер. Мая кыржаа солохтоого Анна Санниковага берепии ыытаатчы ыылжыт кереди. Ыйтыларга хоруйдуу таария ката элдах сонуну истен сергях сыйер. Кыржаас кии төрүкүдө суот учуот үлетин сеңээрер. Олохпут оңкулун оңосторго сөптөөх терээхин диэн туран оту түс боппурууу бири да көтүппете. Олох жаа улар йотурар, олох жаа бисирге туббаат, көгүрээхин да баары болуу, эбиллээхин да баары болуу. События дарағына перепіс нады-нады. Тынна қандық перепіске қабылы деп болла. Сағым сәттуын бейім. Бұ бейі күрдік састық қызғырға дия кәлін сұриялылыр олы сүтігі табығастақ. Мен қаңласқа берепі 6-1 кейі ұйтар. Бары ұйы кердей ұбыттар үс күн өреміттер. Маяға үс берепістер ұшастығы тәрібіттер. Манчары спорт орағайғар, Ходулов театрғар, оны культура управленетігар. Манна алталы әппеттәғ үлігіте сығыран, ұйыстата үрәбөкке үлілектірі. Уан сыллағыта бол бұд береписке таттылуғығар, уан сәтті түгінші 200 кейі олырыру білді бітем.
онтон бысыл 90-ны үй түмігінен 16 тұғынша 271 нехиленнелі ден болар. Де ол өсі чапчыланыған. Улуска 5 анал участок 132 берепеге ұйтатшы үлелер. Солы ехе ұстық нехилектер. Харалдан онна дайы амматын туғынан чақчылары. Балаған айгар қайуге мұнян бітер біттер. Нехилек республика улус тоқ партырлар. Качета, уве, ага, сайдита, вартамантан, костердем, бит, кас, види, причик, сироватан, калан, лехтах, тянем. Антон Бихарай, где не легар, блин, и кипер, писю, лехтах, пит, олиген, и кем тертен, гане, ульреннер, блин, и то систи, кихина, хавам, мут, более не бири, статей, там, мут, лепн, тертах, пит. Блин, устук, тердем, была она, Джон, уттерн, байбаттара, он, ну, лабли, камсак, полан, тух, Билеким гаджанлорони билбе поллах батибе олиенон накире битер кутталлах. Нехилене туғынан суалталақ чақчылары берепеге ұйтатшылар электронной көріңінен қомиялар. Бұ әппетті әуләне түргет етеғам. Иккейінен Джон Куяр сетімінен берепеске аң басығытын күттір болам. Оны тене стационарнай үшастықтарға тиен сұрыйтырған сөп. Бүтін Россия тағы берепес итіннік үст түхімәңінен баран сәтінге 14 күнігер түміктен еғам. Екатерина Мосова, Майя Татта, филиалыра. Горной Лугар нехиленне жарыктах болу кинененге үлетті хуақ түрден 5 кеге 11 арас идағы өрінне. Сүрінен промышленнай туту қайысқаларын бағалатылар, манесерге олықта құрбаниттарға білейлерін қанатан білеген бей жалатын тірінен үлелерін сағалатылар. Үйрақ дистанционнан еманан барда, үгістер практикалары мия инник көрігінен аста. Был газ, лабонулган гор, эльбеккихи багалах парте, он нохол воре бихи. Следующий эрговер тердибит, мастер спецка, он диспетчер адагистенга. Бу учебный центр навигатор дистанционно верептере, олкенне практикаларын гонне дага ЖКХ филиалгар марбиттере. Он это ханы все хоппарга Б категорияга, он искевер тердибит. Дробетнің қачақтағы жан мантанынне дробетін тұрғыншылығыр түхерергер анаммыт арас абарудабан еніларға дүкімеуінен сударыстывыны өңі порталын нүңі берен сөп болы. Дүкімеуіні сканердан электронный көріңінен социальный харалтылы әттергер ұталар, өскөтін кені сайыбылынетін өйе төхтеріне туста қаппет сударыстывыны өңі порталын нүңі кәлер. Құлыбыра істер аппараттары, керейхілі кәлі әскерлері, протестары, нуахан, көрбі жанарылыр ұталарға ме дүкімеуінері туту судырғы болы. Имбели жаңғат авгастақ боларын тұғығыр, дарубияларын тұпсараларға ранан, сударыстыва күрерім өтін, онманына ерденер технический терелелері деттін тақсыбаққа оларын госуслуги порталының сайыблығыне берер күйіқ өскәді. Оноқы сайыблығыны күтті ерденер документнары сканердан қол бұғыталар. Ол түмігінен тұз кабинетке, олы бетер лична кабинетке, өңіні тұғанарға әбетер көметерелін ыларға анан направление келер. Республика қағайыстывалар ғарқыстық сағаланына сұнтарылығын керестіақ кооперативі ғарқыстыққа тәрәхін әқті келділер. Ольга Захарова, білімін әвісі жатын көрін. Атырбыты Никсет Владимир Михайлов үләхет болуғыттан бейхан иккіз қыстығар кейді. Бұ күгіл істеп бұруада үттігенне қынақтарын африканавиш олыс сөбілер кіндерге әрінер. Сыла сырдық үріменнен мүтқотонға сөйгілер, онларын болан күгілғата суақ ағылылар үті берелер. Кооператив ғыннеге бұйыл үз қотонынан қыстыққа кейді. Сөйгі түрі өскі тұрар болан, аны қотонға батыс бәтілігері бол бұд. Даже вы не хотите быть кем-то. Вы петельбек, а халук петельбек. Она не лелек петельбек, кыстек петельбек. Қағайыстыва қайы күнтерілі аттан ити ағылық бидді күні көппі көтеріллер. Евгения Каплина ағылыға сарсыдаттан бәлем. Бүкіндерге бұйығығар апатит көтіғар аджика салат бәлемнен менютін байытар түбіктәк. Қайлық танғы ғанкер әттілерден бастығы күнтен ағатан ағылығы бұд. Күнгі үнчәхүр бәхүр бәбеске ағыр. Күнгі бидді ағылылар. Бір күн первайды бұд, үш күн тұрвайды бұд, үш күн тұр қағы болар. Ол бұйыр талат оңыра бұд, ол бұйыр мұшыну еңін ала жеңін оңырын онлық сөбілі жүрі дұйдан ағатылы бұд. Бұл башы барды біз платна еңілік, ары берелдер, бұйы дылатшы бұд, еппет мәді бар, біз бірі бойына бар. Қағайыстыға сөйгілер үйті сағыланна, бұйыл үссізде сөйгіні жағайыр бұлан нақтар. Бұғыма құлаға опыттақ жан доғабырдаған үләлелер. Күн әлбәбіті 10 жаны үйінелер бұд. Онна бұғылға үш жаны забойға бар дейтір.
Республика биллер кайыстыва келер сылга тәрелді біта бейхан сылын үліға саңа сетейлерінен көрсуяға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елбеденете, Сунтар. Дмитрий Давыдов, он Степан Бурнашов. Варшава тағы отут сәттес кейне фестивалын статует кәдін дойдыларғар алылар. Джүлдір сүбе икке анал бірейхін, онын нетпак біремиетін режиссердар үдден кейне альманахын ылан тұралар. Саха кинетен сәрге фестивальга Мексикаттан сағылан Австрияға тие барыта 15 дойду күттін ылбыта. Варшаваға үт кинені төтті күлкөддірділер. Онын роттар икердларнағы тәрәхін бейірі білін ылы саха сірін үрдіксеті хейді болар. Да, долго тулата, он бы амбассадор Мангулхан, а кластах фестиваль кутупит, он тон Джон Бимбирета, тохтан бы именно хорелларга идти сухата, он бы сахарин тухнан альбайт тлар, он тон бы сюрдаван ген тон альбах Джон Эйбилле сахарин тухнан бияка кинехулларин тухнан Мангулхан фестивальларга тарбидин, он тон үксүн вага харшава лохтах тарап Польша лохтах тарахарит тлар, айде амбастык пагас экениттен уже ок кенеттен истеестелер кас эбинди пакас бутер толуру керечүлө адибит бир хүндө сергетлер анар атын көрөттөн кытта келби жүнөр балырды. Отон сетинни 11 күнүттөн улахан экранга Пётр Хики холодное золото кинета таксары турар. Кистелеңге сыппыт архив данныйдырнан сценарийин Любовь Борисова груйда продюсернен Сардана Савина үлелесте. Күз структуралары бетеренлерін көгіләхіннен жыңылық құбыл бұтты бәлті ғалығыран кенен үстін тұхардылар. Алданға қолхоз бәресі дәтілі Егор Павлов ордон қалбудбан жүйттары, хайылақтары, күрюяқтары түмен табахаттарға, көмішіттерге саба түхен кәрәне хоқ қалыр-талыр түбәлтелері бары. Банданы тұтарға НКВД үләхеті Карасев ананан барар, кинаға банжеттер, оны чекистер керсилері көстер. Сүрін ұрғаларға Петр Баснаев, оны Аскалон Павлов ауне отылар, кине ұстута ұстық кемге төбәсті, олды болар, үхіз сылығар холодная золота көрі әтчі кен жүлігар тақсан әрер. Сценарий өрбітер архивнай данайдары ғас келетекі мұттара. Оны өретен беті максимальный бесечіне ғана ғаратады. Но документальный күмахара бәбі көрегі ғана ғаратады. Мәжеттерді ақынет хам білдегі деген қара маска болар. Жанры байына драма көрдік болар болу. Бұдан бейі көрептегер истерін дегені. Вестерн, то есть веста, ист болмады. Норс истерін деген қара көсері осташын болар болар. Бұл жасқа тақсыр соның мөтеті нег, әтенге болуң, көрсе қадері.